i d-iteddun. Ad k-d-ssawaleɣ sagi si Fransa. Anwa amkan i Fransa? Di Clichy, dans le 92. Walaɣ isem-ik Rafiq waqila i Viber. Voilà, akka. Ah bah, lɛeslama-k a Rafiq. Anta lǧiha dagi ɣur-neɣ? Dagi lǧiha n Bni Dwala. Bni Dwala, xyar nnas. Amek i tettiliḍ, ça va? Wellah ar ça va, akken kan d-neffeɣ seg uxeddim, chaque fois kecmeɣ s axxam akka i ttnezziheɣ akk les vidéos tettraǧum akk, tettraǧu s tṛimtet. Oui, oui. Semḥ-iyi, ad d-nawi les nouvelles ɣef la JSK, comment ça se passe. Oui, oui, eh ben, d acu i tettwaliḍ le match uzekka? Ncallah, nettmenni-asen ad rebḥen, ncallah. Oui. Nettmenni-asen, c'est une équipe jeune, ad ten-nerǧu, la moitié l'avenir, ncallah, akked-sen. Absolument. Même si, parce qu'il y a plein de changements là pour l'instant, on n'a rien compris de cette équipe. Oui. Il y a plein de changements, mais quand même, ça va y aller l'année prochaine, ncallah. Ça, pour l'instant, ad d-nini cwiya cwiya kan, c'est bon courage, monsieur Mellal. Franchement, la nefreḥ, aql-aɣ netthenna, c'est imensi tranquille, nettruẓu imeɣreb tranquille, am akka i yella, akka i la tête JSK. Oui. Tura, ncallah, ma sferḥen-aɣ-d azekka, di ḥaǧa i yezdigen mliḥ. Amek i tettwaliḍ le score à peu près? Awal score nerbeḥ. Mi llan kra nnan-ak ilaq ad rebḥen avec un score large. Tura ṣṣeḥ, yelha ma nerbeḥ avec un score, au moins sin yiswiyen. Oui, oui, oui. Sin yiswiyen déjà, yelhan mliḥ. En tous les cas, même le championnat, mazal ar nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, aql-i dagi ttmuquleɣ, mais j'ai pas perdu l'espoir ɣef le championnat, hein. Yezmer lḥal, oui, oui. Parce que qqimeɣ kima qqimeɣ deg uxxam akkagi, ad rreɣ akk ḥsab-iw akk les équipes akk, yezmer lḥal. Parce que déjà l'USMA, les matchs i d-mazal uɛren bezzaf. Voilà, uɛren bezzaf, yerna le match-ines aneggaru. Ma nerbeḥ nekkni, acu ad d-iqqimen, ad d-qqimen deux matchs, ad qqimen trois points gar-aneɣ, nesɛa un match à l'intérieur, nekkni nesɛa un autre match à l'extérieur. Il faut, on n'a pas le droit à l'erreur akked Nnehd, si on va faire un faux pas avec Nnehd, c'est fini le championnat. Absolument. Ça, c'est mort. Oui, oui. Mais bon, pour l'instant, nekkini ferḥeɣ s la JSK, autant que aql-aɣ déjà deuxième, la troisième, tura, ça fait plaisir. Absolument. Tura ma wwin-aneɣ-t-id 5-2, ad xedmen la Kabylie. Ah oui, ah bah, très bien. Ncallah. Ur s-nxeddem ara la pression, mazal lweqt, aql-aɣ nleḥḥu deg ubrid lɛali, le centre de formation, déjà, ça va, ileḥḥu, les matchs leḥḥun akk, ncallah, balak ad seg ar zdat, ad s-neẓẓem iḍes, amek yeqqar Dda Muyud. Ah oui, absolument. Argaz la yelha, aṭas, aṭas yagi. Ma ihedder, Oui, oui, oui. Iwezzen lehdur-is bien. Ah ouais, franchement, ma semḥ-aseɣ, la dernière fois, ruḥeɣ ɣer BRTV, ma ihedder, d ayen kan. Yeqneɛ akk lɣaci. Absolument. Eh oui. Yebda ḥemmlen JSK, ur yezmir ara ad d-yini akk ayen n diri akk. Absolument. Yebda yettebzi lehdur-is, aṭas ṣṣaḥa. Ad s-nini bon courage, ur s-désespérer ara, la charge tella, la responsabilité tella, lɣaci akk heddren akk, kecmen akk les parasites, akken akka, akka. Oui. Mais ad s-nini bon courage, ça va y aller avec le temps, ncallah, dans 2 ans, 3 ans, ncallah, ad tebdi fell-aneɣ, ad tebdi akk ɣef la JSK. Ncallah. Kiki ad nefreḥ, ad nqis uqerru-nneɣ dagi, ad nefreḥ. Ncallah. Ini-yi kan a Rafiq, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef l'émission-agi, tadwilt-agi i xeddmeɣ. D acu i tettwaliḍ deg-s? D acu i ixuṣṣen deg-s? D acu i ilaq ad t-nexdem? Tura, ccɣel-agi ttwaliɣ-tt nekkini, zemreɣ ad d-iniɣ chaque jour ttwaliɣ-tt. Wallah, tabaɛeɣ-tt mliḥ. Tabaɛeɣ-tt, mais ttabaɛeɣ ara en direct, parce que Oui, oui, eh. Tellement axeddim, ṣafi ma kecmeɣ akka s axxam, j'ai un temps vide kan akkagi, Oui. Meqqar ad ṭṭfeɣ les émissions, mais weḥd-k, yecbeḥ Rebbi, tewɛer-ak cwiya. Tuɛer, tuɛer, tuqam-aɣ, ilaq-iyi rebɛa ifassen bac ad tt-lḥuɣ mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ma k-ttwaliɣ akkagi, toujours Muḥ Saɛid, toujours meskin ttwaliɣ-t, netta ttruḥun ɣer lestad, netta i d-ixeddmen les vidéos, Oui. D netta direct, nettwali en direct, weḥd-k, ilaq-ak ufus. Ilaq, absolument. Ilaq-ak ufus, xersum yiwen akked ad t-temsefhameḍ, neɣ deg-ci, ad t-temsefhameḍ, temyawanem, ad tdéveloppem cwiya le matériel lɛali. Absolument. Cwiya le matériel lɛali, neɣ ara nekkini qqareɣ-as akka, yaba d amiga-agi, aql-i dagi di Fransa, neɣ zemreɣ ad demandin akkagi, d message ad ceggɛen, ad ten-ɛawneɣ s wacu zemreɣ. Ah, bah, tanemmirt-ik, merci beaucoup, c'est Ma d ḥaǧa d les caméras, d ḥaǧa les moyens, les ordinateurs, d ḥaǧa s ad développer, ad txedmeḍ un bon salon, ad txedmeḍ moderne, acu, wallah, mačči, l'essentiel, kul ma nwala tarbaɛt-nneɣ, irgazen am keččini. Ad ttawin une nouvelle par rapport à la JSK, la JSK, heddren, comment ça se passe, et cetera. Ça fait plaisir. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Rafiq. En tous les cas, Allah, ayen teḥwaǧeḍ, on est là, y a pas de souci. Aql-aɣ dagi, nxeddem, lḥemdullah, ayen teḥwaǧeḍ, ma teḥwaǧeḍ, surtout ma teḥwaǧeḍ une bonne caméra, là, non, l'ordinateur, là, c'est la première fois ad tt-awiɣ, mais y a pas de souci. C'est un bon cadeau, akken fkiɣ, y a pas de souci. Xẓer akken twalaḍ, ticki d-truḥeḍ ar daki, siwel-iyi-d, ad d-nemlil, ayen d-tewwiḍ mreḥba. Nekkni, on a besoin d'équipement, on a besoin de, bien sûr. Inchallah, sɛiɣ dagi, inchallah, inchallah, ad k-d-awiɣ une caméra ack-itt. Ah bah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad k-d-awiɣ la caméra HD, ulac modifié, ulac zeɛma d-iffeɣ, kullec d-iffeɣ net, kullec d net. Sɛiɣ snat, sɛiɣ atan deg uxxam ar ɣur-i, mi ad k-d-jemɛeɣ, ad jemɛeɣ yiwet ad k-tt-in-fkeɣ, asma nnas inchallah, lmuhim, kkin ttaseɣ kan deg uzɣay. Ah bah, ṣaḥa, lɛeslama-k, melmi d-tewwḍeḍ, siwel-iyi-d, avec plaisir, ad nemlil, ad nqeṣṣer, voilà. Voilà, inchallah, tura azekka ad tferḥen wigi-agi, inchallah, Imaziɣen-agi nsa. Inchallah, oui, oui. Wallah, asma akk d qsent, Allah, ma nečča akk, ma nerẓa akk Imeɣreb akk. Dayen, ma Meɣreb mbeɛd yuɣal-aneɣ d ayen. Nekkni, inchallah, ad nessefreḥ l'USMA azekka s tcekkart n les buts ara win yid-sen mi ara ruḥen. Ah, inchallah, ça fait plaisir. Ah, ma sferḥen-ten, d ayen kan, JSK, dina ṣṣeḥ ma rebḥen. Mačči ad rebḥen, xaṭi, xaṭi. Ad sen-neččar tacekkart n les buts, ad ten-awin yid-sen. Nekkni ad ten-irebḥen. Ad ten-nerbeḥ, ṣafi, ad nṣebbi tameddit-nni. Voilà. Mi nitni daɣen yuɣal-asen-d le moral cwiya. Oui, oui, oui. Tellement dayen kksen-d akked Mdiya, rebḥen, yuɣal-asen-d cwiya le moral. Ṣafi, le match ad yewɛer. Ad yewɛer. Nitni xersum ad ruḥen ma wwin tanqiḍt, dayen wwin le championnat. Absolument. Ah, inchallah, kulci ad Voilà. Inchallah, kulci ad iɛeddi tranquille u xlaṣ, hada ma kan. Inchallah, kan les supporters ad éviter akk amennuɣ-nni akked les supporters n l'USMA. Oui. Ẓer l'USMA ma ɣer dinna, nekk asmi lliɣ dinna, ttruḥuɣ nekkini Bucbal, ttruḥuɣ s tusa, sagi ttwaɣ les matchs. Oui. Ttruḥuɣ ɣer les tickets, on s'en fout, zeɛma 1000 dinars i yeswa, neɣ ḥaǧa. Ad truḥeḍ, ad k-id-wten tina, ad k-id-jedren, des fois ad aqadum-ik ixṣer neɣ ḥaǧa. Ṣafi, ad ruḥen azekka, amek i d-tenniḍ? Ad nruḥ ad sen-newwet tikuf, ad sen-d-nawi les drapeaux, ad sen-nefreḥ, ad nɣenni, mi ad awin, amek i d-tenniḍ, ad awin tacekkart. Voilà. Ad filtin anda nniḍen, mačči dagi ɣer-neɣ. Ad awin 4-0 neɣ 4-1, c'est bon. Inchallah, Franck Duma ad ixdem une bonne équipe, ad sen-d-yerr cwiya iḥrara i les joueurs. Ah, bah, inchallah, Rafiq. Inchallah. Ad awen-d-nini ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-ik ula d keččini, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Ah, ça fait plaisir. Ah, melmi tebɣiḍ siwel-d akka, ad d-tekkiḍ yid-neɣ, voilà. Inchallah. Tanemmirt, merci beaucoup a Rafiq. Saḥit, saḥit. Aya, slama, ça fait plaisir.